Selamat pagi dan selamat lemai ga. Eh ka selamat pagi ka selamat lemai ga. Okay, temu baru ba channel aku. Ba channel aku sehari tu. Aku bisi tai ka ditusi aku pasal nya teh. Nya siti nya anu milih kerja. Ti ba penemu aku lah. Nama dunya ditu tusah kitai ke enda bulih kerja. Ti ulih ta anu milih kerja tu mulai ke kenik ngasai ku suba lah aku nyap awa. Ku sekula suba ni pemeri nibuh lah ku nyebut secondary. Ku start secondary suba sekula ari taun 1999 lah. 99 ngagai ngagai 2003 lah 2003 2003. Udah nya ku 2003 ku nyau belajar baru ga ku ba siti sekula ba Kuching ku selama ngambi dua taun lah. Dua taun udah nya uhh dalam abis dalam 2006 lah 2006 lah. Meh nya 2006 aku agi asai apa nganggur asai ku nya empai kerja. Nya bendar ke berunding berunding ngiga kendi tu ngiga pengawa nya ku udah duit nya kami sia minai ku udah meli rumah. Udah nya baru ku dibai uncle ku gawa ba Bintulu ba Bintulu lah. Bintulu kerja dalam nya lah dalam Ni orang kerja darat lah ukai offshore darat empu baka baka oil and gas lah oil and gas. Time nya aku kerja enggau kompeni sidi memula nya kompeni mah Rahabco bagai bagian piping lah piping. Meh nya sigi nai nemu utai lalu lah lebuh time baru kerja lah. Sigi nyadi. Helper orang lah se nemu nemu lah kitai ke orang cina tu. So orang ngambi nya grinder ambi grinder ngagai ambi pipe ambi pipe ke seorang ngesan nya ngesan nya. Ngesan nya lah. Ku pelama kompeni Rapco tu ku untuk api ingat ku berapa lama ku. Lepas nya meh nya. Ku bisi ne bisi upo manah agi ari nya lah baka piping nya meh ba apa electrical instrument lah ku bisi pusong nya ku minta kiya. Minta kiya lalu bulih ku tapi macam biasa lah kitai gawa tu ari baruh dulu. Time nya siku gawa baruh lah baka gawa aji helper dulu belajar. Nya pas semua lah hari orang ke nemu gawa lah. Iya ke nemu gawa. Time nya sigi mayuh kaban lah mayuh betemu kaban baru semua gawa apa semua nya. Then nya then nya apa oh deh agi meh aku gawa dia agi agi. Mayuh lah baka nitih ke projek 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 nama lah projek projek dalam masa dua taun tiga taun. Lepas kompeni kompeni melayu. Okay. Sentang nya aku nemu belajar apa belajar ari orang baka chara ti minyak apa semua udah nya uhh udah habis projek uhh kitai bisi kena kena minit ulih kompeni lah baka kompeni kitai ngiga ngiga lubang baru lah ngiga lubak baru ngiga lubak baru nya ku enda laban baka deh staff nya ka pemik. Bisi projek baru ke Melaka tang ku nya baka meh nya ku udah ka baru ke nulak pedih amat ti nya. Kan nama takut kan nama enggau orang interview baka ni ku ka mulai kediri ngini menua orang mene bisi projek ba Melaka mene ba tanah seberai kin lah. Udah nya aku resign ari kompeni nya udah nya aku enggau kompeni sigi agi enggau kompeni. Apa enggau kompeni Patenko, Patenko tu ENI ka uhh pengawa nya ti nama kompeni cina empu sida iku enggau nyaga ku suba cina. Ku kadang enggau orang ngurik tanah enggau narit kabel uhh enggau apa lagi enggau terminate kabel apa semua. Biasa lah ti kitai gawa cina. Nya lah. Nyidi baloi lah ti kitai gawa cina ti deh enda buruk gawa. Okey ti ti buruk gawa enggai cina meda deh. Nya ku apa munyi ku orang ti ka gawa pulai ari nya pulai mansai meh gawa baju ka berul. Nya okey nya ku suba gawa lah. Aaa pengabis ku gawa last ba oil and gas tu enggau tu taun. 2013 nya meh nya. 13 laban ku bisi bulih ko tetap lah. Ko tetap enggau apa enggau gawa ku ditu lah Pos Malaysia lah. Inya lah ku baru start gawa tang sinu ninga ninga bala kaban ti dah lama gulai gawa tang ari pengalaman ku gawa ke tu kerja kontrak. Meh meh tai temu ku tai nya bah gawa ke tu buleh ngan orang. Nya ngagai orang ngajar ndai milih pengawa walaupun ti graduate tinggi. Graduate tinggi ka pa sijil pa ka nuan ambi aja pengawa nya. Munyi ku orang baka aku suba nya kenyah lah ngiga pengalaman. Ngiga pengalaman kitai gawa. Laban aku jenis ukai ke milih gawa lah. Laban aku ke enggau pengalaman ngan orang ke ni kitai chara begawa ngan orang. Nya lah. Yang penting anang milih kerja lah. Laban nya laban aku ngasai diri ke ni suba ka diterima ngagai kerja perintah. Mungkin kai rezeki aku lah. Mungkin rezeki aku ke tu lah kerja nya lah. Tapi aku bersyukur lah. Nya ku orang bersyukur lah. Lima kereja ke tu tang ku udah tempuh semua utai ke nya lah. Arap utai ke tu tau muka runding ngagai kita ke nya lah. Kita ke bekereja ka ti ulih anih milih pengawa lah. Okey nya aja lah ari aku nadai jaku bukai ga. Nya nya aja ti padah ku okey. Selamat lemai.